Yían cóttu leké de, zin mane jet plane e bumbari goijjé de héçe 20 zon manúic mara giyé, ar deña yak goijjé manúic de asé, beca beci asé, 20an foijjonto gór de asé, zoli furi giyói buliyóre, Dhoiya Wei hoó de fara híyanor uggúa maincé hoiyé yían hoór. Yían cóttu leké de, accá mate kaunsi hoó de, zin zalem militari ókkol asé, itará aijja beinna 4gúa baze de, tukunor maze 4gúa baze óile, iín de asé, andár andár asé, fozoror agottú ya. Beinna 4gúa baze óile, fozoror agottú agottú. Kiyópru hoó de, Kiyópru maze yó, itará de asé, e drone plane loiyóre de asé, hámla goijjé de héçe, Mogor de asé, kiyang, Pongi kiyang ekkán de asé, zoli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára, onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli hoiyóre. Hóbora hóbor tulódde, murubbi ókkol adde, koumor fikir zikirle hotábatta hoiyédde, báinor bentaha cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dóuk mor báin. Amin ya rabbal alamin. Yar baade yiántu breaking news hoiyóre ekkán hóbor goto haille yó onora fúinno de óibo. Añí ekkán gaa tobiyotte durust ói no buliyóre, beci mata bula hom gorí diyo. Toi breaking news hoiyóre nisottú headline or maze likké de Rasidong cóoror elakar Dhoiya Wei hoó de ekkán fara, furan fara. Maze military ye jet plane loiyóre de asé bumbari goijjé de héçe 20 zonottún aró hom no óibo manúic mara giyé ar deña ya goijjé de manúic, zohómi óiye de manúic beca beci asé, yar baade yó 20an foijjonto gór furiyé goi. En hoiyóre Gaunzing hoó de headline or maze leikké. Yían cóttu leké de Arakan Media, Mogor media eriya. Tarik óiye de Me macor 13 tarik, 2025, goto hailla tarik. Rasidongor elakar Dhoiya Wei hoó de ekkán fara, furan fara, yíanor maze Me macor 13 tarikor din beinna 10 baze de tukunor maze de asé, military jet plane e bumbari goijjé de héçe 20 zonottún aró hom no óibo manúic mara giyé, ar deña ya goijjé de manúic hoó de beca beci asé. Yar baade yó 20an foijjonto gór de asé, zoli furi sái giyói buliyóre zana giyé. Yían cóttu leké de, zin mane jet plane e bumbari goijjé de héçe 20 zon manúic mara giyé, ar deña yak goijjé de manúic de asé, beca beci asé, 20an foijjonto gór de asé, zoli furi giyói buliyóre, Dhoiya Wei hoó de fara híyanor uggúa maincé hoiyé yían hoór. Yían cóttu leké de, accá mate kaunsi hoó de, zin zalem militari ókkol asé, itará aijja beinna 4gúa baze de, tukunor maze 4gúa baze óile, iín de asé, andár andár asé, fozoror agottú ya. Beinna 4gúa baze óile, fozoror agottú agottú. Kiyópru hoó de, Kiyópru maze yó, itará de asé, e drone plane loiyóre de asé, hámla goijjé de héçe, Mogor de asé, kiyang, Pongi kiyang ekkán de asé, zoli giyé goi. Mogor kiyang ekkán, Pongi kiyang ekkán zoli giyé goi, en hoiyóre likké. Yían cóttu leké de, accá mate kaunsi hoó de military hókumot eriya, iba, itará, mane, Araka desa, e Mogor media de itará Araka hoi leké de, Mogor, mane, elakar maze. Military hókumote e Mogor elakar maze, Mogor zagar maze de asé, cóor adde, farare de asé, itará Y-12 hoó de uggúa bum nam. Iba mane drone plane loiyóre de asé itará hámica marat asé. Maica kana mane, maica ki, maica mane, ekkana ekkana bade bade. Mane hámica itará de asé, marat asé buliyóre zana giyé, en hoiyóre Mogor mediattú likí de eriya. Te yían to goto hailla onora fúinno de óibo. Goto hailla de asé, itará zeddúr detail faiyé, 10 zon mori giyé, ar bar mai hoó de 15 zon mori giyé goi, ar bar mai hoó de añctho zon mori giyé goi, endilla endilla hóbor uiththé. Te aijja de asé detail bekkún total hóbor de asé bekkún aijja uiththé de, yíanor maze ki hoiyé de, ar bar hoiba hindore. Rasidong elakar Dhoiya Wei hoó de fara, yíanor maze de asé, military hókumote bumbari goijjé de héçe 20 zon foijjonto manúic, 20 zonottún aró hom no óibo manúic mara giyé. Ar zohómi óiye de manúic beca beci asé, yar baade yó 20an foijjonto gór de asé, zoli furi sái giyé goi. En hoiyóre likké de, yar baade Kiyópru maze de asé, itará drone hámla goijjé, military hókumote drone hámla goijjé de héçe yó, mane, thóoror kiyang ekka zoli giyé goi, mane, manúic zon hozon zohómi óiye moijjé inte no hoó. Yar baade hoó de endilla hámla ókkol hámica gorát táke military hókumote, endilla hámla hámica gorát táke buliyóre zana giyé, en hoiyóre likí de eriya. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.